Nigo ya mate ya mukuru ase kenyoro gichibobi igotoke wodi ya Gisusu bunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii ya Nyarako bakegwe sokia na gusaba obokonyi nonyase bono batebire umungina bwenkeyo Nyariteko baga kubwatirani gwasomo basokano omobebwe para kare no mwana oye nigo asirete obogima bwaye ase bono mwana oyo ore ase grade ya kane wikira boniga autetia makwiri asomo basokano oyo na kubutorwa okogoro egento bono kyane kirobo ko mwaso kwegenderia ase obogima bwaye nigo baruro koboria ase abarai abo bare no moyo bwanja na bwiga bana inchi gwesokia iriko bakonya na gutuma muri kito Sophie Oigara amate ayemo nigo yesokia na gusaba obokonyi kurwa ase kinyoro gichibobi gegotoka imeye wodi ya Gisusu ebunge ya Nyaribari Masaba yemagega yogwetana nwa nemechando eminge tugota obokonyi tugota mwana gaigorwalete yani oumie accident watu mwana umie accident ono yalenge tele 8 chimotinyosta mo ali mukendo yana karwesa achitaruti Nairobi agocha Gusii amatanga alenge sobo beri guchinya chikiasa kurukera akaikakera akakora matanga kaira na ili tukujalia Jumamosi agacha akakora kurukaga akagenda ngwera na alenge Nairobi izugulia Jumapili Jumapili nali twamwalika ntibyaka genda tolekaga bakatira mbalenge no mwana wo Tracy oyo umiete bawo ikakaroka kigalinjiri kikurunga kurusa cyako na Nairobi igakora mu basuka na accident yabo no balenge igalime nyina no mwana nyina era igali kamukolera abo ukwana negeteseni gensoko TV nigo banyara kwerera buna umungina bwenkeye iga nigo anyorete umubasukano ase para ya keroka ichuni ekero baringe no mwana wegiredi ya kane koirera gosiria obogima bwaye nonya no mwana oyo goutia amakweri oikago tigerwa chingoma echichirete kobutorwa okogoro kwaye gokoryo buna yanyorete accident mwana kaumia akagukuru galimera karutuko chisika kaumia amagoronsi ninera gakwera on the spot gabu ono mwana watoire challenge rengo tuachande kire toko nyagitali toko moira nyagitali ochiye check up kurweli na botoko gaenda busongo twamoira mwana ibone mechanda bwatene okogoro tabuati kogoro komo kore kwa right alafu na no gukonna korungomiete ono nali kusaba bali baratokonya sengenjo mwana oyo amatembo na bungina mutigete kurungina nende abale babere no mwana oyo nabaganitia ende school lakini wono bado tarabwena inje iso mwana asikire wono yo tuatemire bocha kunya gitari bakabone gato yandete nande kusuguma Mario wana takire bintu bitakere ko buru kera lituko ngora tro Mario ne bintu ndro bitakere ko kera lituko ono konyara chishida njiri tubwate ko chenchi ko mwana takere ko mu nyumba koretwa ko iru clinic ko cheki ko kire gento 1 2 3 lakini ntwango saba bokonya nonya baonirie kera egento gokonya korwareria omwana oyo korende enibotera isana ase banyarire gosaba obokonyi nonya no bwokonyora e wheelchair omugambito mubungu ito mandu achichato konye gosino MCA ito Anton Kerage onyoro toigwete onyakara toigwe akina bago tutarira chato atokonya sara tokonya abago choka kibotokonya akya ara mabera manene ona baibuli buka bande mbaigweti mebere yabo byigo one igotoka nge challenge na bera era ngo kigara bono na baibuli buka banyene mbali buye mebere bono ego bidinga otoko berangange twasoki mwana oli twamoire siko twamoira twaligiga twamoira na check up one tokanga ne gasire ngo aigule ngo mugambi naro kurunga ke basagana takiale ko byo mugambi ne gule ngo na no kale no ne chwiri checho nane kero wekwerende chiglaje skora atwaro obokonyi kake mugambi na bogo tuikaiga tokonyera umwana oraiga
nkoripoteria igeteseni keiga yensoko koroiga ase kenyoro gie Chibobi ewodi ya Gesusu ebunge ya Nyaribari Masabe kaunti ya Kisii inche nkorwa Sophie Oigara.